Non, je n'ai pas changé de moto. C'est juste la moto de mon petit frère. La diversion n'est pas assurée depuis septembre, du coup, pas le choix. Si je veux rouler, on prend le 50. J'y ira. Oh, c'est moins puissant, mais ça roule. Oh, je me fais doubler par les scooters, c'est cool. Donc cette petite vidéo de fin d'année pour vous souhaiter une très bonne année 2017 en sécurité. Alors sortez couverts, protégez-vous. J'espère que cette année 2016 a été très bonne pour vous, la santé, les kilomètres et tout plein de bonnes choses. Et donc on se retrouve dans quelques mois quand je serai officiellement rentré de Pologne et installé en France. Là, je suis là que pour quelques jours. Et je pourrai enfin reprendre la moto, la vraie, et vous refaire quelques vidéos. Allez, rendez-vous l'année prochaine. Ça roule cette merde quand même, hein. Je sais pas combien je suis. 70. Allez. En fond de piste. Oh putain, il y a un chien au milieu de la route. Casse-toi. Ça me rappelle quand j'avais 15 ans. Il n'y a pas si longtemps que ça, hein. Il y a 4 ans que j'ai arrêté à 50. Car au démarrage, si tu n'accélères pas à fond, tu décolles pas.